Bru jati yo haba kamo kautma bai, Bru jati yo kluhmo, akhe jati kau baoh hahnaima khupor nung khnamchu khe, GB Harpad Reang Bru ni pal YouTube channel no kaoh ye ta thanng di. Tini yo khakchangma suh khe ma tongphi ou, sal 9ma February bosi 2025 wo. Chini Kaubru bai khe ye Gita soi ye tini khe baihkhouh rimo ni program chung lalai ou. Aro wo Gita soi thing yo brouh gbangma tong ou hing no khna ou, are pho aro khasa khe ye skang hing ye tuithe tongnai jang ata bung bai chung sisa kauma salai nai, abo no nrao joto yaphang chini chudouh souh ri nai ye. Hing khe bre bre khe ongphi mi bo pho keha chini Bru ni soimung khamungma wo haba kamung bai ye joto no Hindu, Christian, je Bru suh le, dormo dei khe tui ya mani kaumung wo haba keha kamo ya kalam hing ye choung ye, ne ni skangther wo palma saingphi ou. Hing khe ata nini mmung, para mmung abo ang no sasa hing ye romai sing khe. Aini mung khe Chotoinno Reang, para khe ro Anando Bazar, North Tripura wo no tong jao. Khe nini snungmo rao le ma bsa rao tui jora snungphi ye tong? Ang le pora suna le kroi ja, ang le ma hing nai 12 pass ja se. Khakchang ha. Khe taoh wo nung kau soimo khe Gita ha na ne, Bhagavad Gita hingmo ha na. Bo khe ISKCON mang de Hindu joto ni de? Boiso sa khe Gita le keha dormo ni ya. Joto kthang tongnaima mnusu no lama phnuhnaima keha sastro boi se. Nung soimo raisamo khe mphuh bo sing ching ye klái? Bo khe 2009 ni March 11 tarik ching yo raisa ou. Bosi 2009, bosi 9ma. Ma ching yo ha na ne. Khe taklái bo January, bo tal wo de pai, bo bosi de pai de klái? 2024 ni October wo le pai no ha, October wo. Abo dei ha na ne. Hing khe bo nung Gita soimo kau ba English ni ching ye sai kau ni ching tuikhouh de, Bangla ni ching tuikhouh de, Sanskrit ni ching majama kau ni ching tuikhouh ye soi klái? Yaphang kauthai le Sanskrit se Gita le. Abo no chini ISKCON no songsanaiha, phrungnaiha houhgra, His Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Prabhupada, bung khe abo no English bai translate khe ou. Abo bini English translate khemo no se chung khe Kaubru bai tuikhlailai ou. Nrao to soso tuikhouhmo khe sai kau ni ching ye Kaubru. Abo nung so remo kau ha na ne? Nini palbar pho khasa khe tangnai khe nung ha na ne? Akhe ang ya, mane, Isor ni yakdu, bini yakphlangmo. Arpho, aro skang hing ye tuithe tongnai le nung no ha. Abo hing di no, tre being pho no nangkhruh ching nai le tong ha. Khe sai kau ni ching ye Kaubru tuikhouh thing yo le khokchimo rao le ma de malai phi? Khokchimo ma malai yang phi ni. Sai kau to chung asuh ho rung pho rung jaya, si pho sithai jaya rao bai ma tangmo ba. To pho Isor ni srabo bai hing ye bung je khe nai kaham khe sthu. Are hing ye saohthaih ye ma rijam kau se. Khakchangma suh khe ma tongphi ha. Hing khe, ang tre mungha sungchumo khe, taoh Christian rao pho no gbangma brao ni boi soilai ye, sakthaihlai ya, bo Roman script bai no. Hing khe bo nung pho no majama kau bai nung le soiphi? Chung pho Roman script ma se. Yaphang le Bangla bai soimo no chung. Abo se chini Bru rao buktima no skang khatung kuhphi, buktima no skang prefer riphi tong. Abo dei rao pho manai le phi jao. Hing khe chini yaphang wo tangsa tuiphaimo chini Kaubru lekha rao soimo rao bai mile ri ye no, chung pho Bru jati ba hing khe tha se onglaimo cha wano. Are hing ye chung pho sai kau Roman script bai soilai thanng no. Roman script khe betha khe pore mai nai bang bo. Pore mai nai pho bang wo, hing khe computer rao pho ongthou, mobile phone ongthou, bono khe besi use khe khaohmo lekha bthai ong ba ye na. Khe bo nrao ni Hindu dormo no hing sna koi ne? Hindu dormo, ISKCON pho ongthou, je pho ongthou, Sib mondoli de te pa se bono le pore laimaimo. Pore laimaimo. Sroh sa na ne. Khe bo Bhagavad Gita hingmo khui ye tre gboi boi rao pho de nrao soilaimo tong ha? Soimo tong ou, abo khe rchamung poto, o chini ISKCON ni rchamung poto rao tongphi ou. Hing khe taoh wo buskang rao soi ni raisalai tongmo pho tong ou. Abo le khna yago rao mung sanai ha na. Hing khe tre mungha, ano, chini bo pho kaumung wo para haba ka ye thanngmo no ha. Boro, ang tre mungha sungchumo bo le bo boi ni phathar ong ha. Taoh wo chini Bru wo je political wo phungthou, emne para ni NGO ni dormo ni neta tuithenai rao phungthou, chini Kaubru le haba kari nai le chung betha khe sakthaihlai ye tong ou. Aro chini kauthai samo rao, chung kau samo rao le betha khe Bangla de, saikau de, nanglom nanglom khe khisinglai thanngmo. Bo keha chini literature wo haba kaya ongmo rao dei khe de nung ma tong ya? Ma tong phi ya na. Chung sasaoh pho no, mam khe wanjing rao bai dallaimo chung besi ro Tripura wo khe hna khe. Abo khe school wo bo abo brang kau ma pore bija ou. Hing khe bazar thanng pho, brang chini se dogaing pehnaima rao skang yaphang le are ongsa pai phaimo ba. Brang kau samo bai se boiphai thanng ou. Hing khe, abo brang kauthai rao no maising maising thanng ou. Hing khe taoh le chung, chini Bru msong, Bru Sahitya Academy hingma rao khe tre tre YBA pho no ongthou, BSM pho no ongthou, Songrongma Mthoh pho ongthou, BSCO pho ongthou, chini pho wang khe ye, kauthai, Kaubru srai srai khrih khrih khe nma, Kaubru bai khe ye, soilai nai salai naima, abo ma no no ma kho salai ha hing khe ba, chung pho no abo no saohthai thanng nai nung ha. Khe bo nrao ni tini baihkhouh rimo boi release mo boi le, buktui buktui yo paila thai tong phi, hing khe dam rao le bsa abo sasa sa mi no. Sojon toni yo nrao khatungmo ong khe Anando Bazar mondir wo mainly mai nai, hing khe Ambasa, Machimara, Pechartol, boro rao pho nrao jogajog khe khe mai nai. Je Hindu khathoinai rao khatung khe, brao bai khe sudu Hindu khathoinai ya, je Christian hai foreign chunai se. Acha, arno, arno. Arpho bo khe bangma sing khe chini Hindu khathoinai rao khe taoh wo mha boitui kroi jan, porti jan, mondri thanng rumlai pe buju kroi tong thing yo brao taoh sisa nangkuh nai ma choung na ne. Phola ni bo ye sinchu nang khle, bo le Isor, bung no le brekhe mai phi nai, bung le kma kau saphi tong. Khe abo dei ma rao no srai prai jodi sini khe Gita le pore ni nangkhouhmo no. Ano, khakchangma suh khe ma tang ha, taoh somoi klau la si ya, tre buskang wo pho, tini bo ni kautma wo sirimchumo, namchumo, sungchumo rao sisouh mchu ya rao tong khe, jang krunglai mai ou, bo ni dormo no chung sung ye khna ye tre brekhe nai pho salai mai ou hing ye, bo sa joto no sai ma khe sa nai tong no khakchangmo kauma sao, khakchang ha, khakchang ha, ata somoi mai bo ya. Khakchang ha nung no pho. Akhe bale bini tre keha bai phaiphi nai, chini CC YB ni president John Sarma bai nai, Nisa Jali. Akhe bale BSM ni Anando Bazar region ni president Devendra no khomala bai. Akhe Chudri ni mthoh ni ong ye chini Kolendro mondiro ni gbangma dingkhruh ye president yagma no, president yagma no tongnai no. Akhe bale, tre keha de, se mo, body khe no ta bro. Tini ni di, betha khe ye kha jala kai mani di, akhe taoh khe chung candle saulai ye no, chini program. त्वामेव प्रत्यक्षं ब्रह्मासि, त्वामेव प्रत्यक्षं ब्रह्म वदिष्यामि, ऋतं वदिष्यामि, सत्यं वदिष्यामि। ॐ शान्ति, शान्ति, शान्ति। Chini Gita no Kaubru bai pho nang no hing ye choung sa ye, klomtoi khuilai ye, tangnai rao, bo khrouhsni rao, ang na da mung siya nai, ang je samo yang song sa ye, jang jang simung ya nai. Poila Poila wo chini takhu Choitonyo Reang, yak songsa pai kam nai. Abo khe takhu Dijomohon Reang, takhu Jibon Joy Reang, takhu Kumar Ayesor Reang, takhu Hemen Joy Reang, takhu Khotindro Reang, takhu Bijendro Reang, takhu Michael Jackson Reang, takhu Hironmoy Reang. Bo brang saothaimo bodol kamo. Krishna, taoh chung Bhagavad Gita ni pas salka, pas han sloka, sai khnari nai. Chapter 1, text number 1. Dhritarashtra uvacha, dharmakshetre kurukshetre samavetaYuyutsavah, mamaka pandavasthaiva bhima kuruta sanjaya. Chapter 2, text number 22. Vasamsi jirnani yatha vihaya, navani grihnati naro parani, tatha sarirani vihaya jirnani, anyani samyati navani dehi. Chapter 4, text number 7. Yada yada hi dharmasya glanir bhavati Bharata, abhyutthanam adharmasya tadatmanam srijamyaham. Chapter 4, text number 8. Paritranaya sadhunam vinasaya cha duskritam, dharma samsthapanarthaya sambhavami yuge yuge. Chapter 18, text number 66. Sarva dharma. Keha chung Isor bai khe chung no yaphai yagmo sal, ktor sal. Boro baising phainai joto hakcha, sampha, akhe houhgra jagra, joto tongnai rao no skang khe rao ang bo Ananda Bazar ISKCON mondir ni ong ye, hing khe chini Bru jati ni ong ye, aini khaphang ni khakchangmo nrao no yaphai. Hing khe tini yo chung boro wo mani ma thunglai hing khe chung joto khnalai ha. Tai chung skang wo ha thusu brang ni klomtoi, brang Kaubru bai khe ye chung bo Gita no tini yo se chung pore khouhlai nai, tini thing yo se chung baohlai nai, tini thing yo se chung saihlai nai. Bodei khe ye chung raisamo ni sal. Bo sal wo chung bari khe ye khakchanglaimo ni sal. Aro bai ang nrao no kchai mchumo le, bo chung bo Bhagavad Gita gbangma tong ou. Bo chini hayung uanang wo janjar ni mote janjar khe soikhouhnai rao pho tong ou. Arpho chung taoh wo